Kumbai, mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Splikashon Proverbionan 31, parti 5. E muhé virtuoso ta un muhé di konfiansa. E ta un konfidente, e hòmber por yega na su kurason sin mester tin miedu òf bèrgwensa ku su kosnan ta ser plamá pa motibu di redu. Muhé ta tene sekresia. E ta konfidente den amor, den fieldat, kuido, amabilidat i generosidat. E por konfi'é ku tur sekreto di alma. Wow! Esta bon ora bo tin un hende ku bo por konfia ku tur sekreto di bo alma i bo ta safe. E por konfi'é ku kuido di su famia, sekresia i kastidat. Pasobra e muhé ta kana den pasonan di Dios i tin rèspèt i temor pa Dios, e ta un muhé digno di konfiansa. Kastidat ke mendi ku ta kuné so e ta tene relashon, e no ta kòrta orea òf bai seka otro hòmbernan. Un muhé no mag di ta un limitashon òf un karga pa e hòmber. Ora un muhé virtuoso ta pertenesé den un hogar, kos ta kana i prosperá. E ta trese ganashi i prosperidat riba tur área den bida di su kasá. No tin eksases, pero tin abundansha den tur kos. E muhé ta hasi bon p'e hogar, i pa p'e kasá e ta hasi bon. No tin un efekto malu i robes, pasobra e muhé ta sòru transformá tur kos den bendishon. E muhé ta un bendishon p'e hòmber. E tin un karakter bondadoso, amabel, generoso i fiel. I lo desaroyá e virtutnan aki mas profundo tur dia di nobo. Su bondat ta konstant i permanente. Su kompromiso ku e kasá i su hogar ta algu berdadero, permanente, konsistente i no ta algu pa un temporada so òf fake. I e kasá por tin konfiansa i por konfia riba e pakto di e kompromiso aki. Pasobra bida entre hòmber ku muhé p'e bai bon ta kumpli ku un kompromiso ku boso tin i tin pa ku otro.